Tus tub hluas Kais Thoos daim 13. Hnub no kuj muaj ib tug xib fwb nws hais tias nws tua tau cov nab zaj, tab sis thaum nws tua kiag ces nws kuj swb lawm na. Muaj ntau ntau tus xib fwb tuaj tua cov nab zaj no tab sis lawv kuj tua tsis yeej. Hmo no Tam Phau Kiaub kuj los pw thiab nws kuj nco txog Tam Phau Thoos kawg nkaus li, rau qhov nkawd ob viv ncaus pw ua ke hauv ib lub txaj xwb na. Thiab nkawd muaj txoj kev sib raug zoo ib yam li ib khub phooj ywg zoo tshaj plaws. Nyob li ntawm Tam Phau Thoos ces Tsha La Vas kuj muab ob lub qwj coj los yees siv ua ob tug me nyuam yaus ntawm no los saib xyuas Tam Phau Thoos thiab nrog Tam Phau Thoos nyob kom nws tsis txhob laj nyob. Hnub no Tam Phau Kiaub thiab nws tus ntxhais txib kuj tawm mus rau tab laj sab nraud na, ces lawv txoj kev mus los kuj yog caij nkoj dej na. Muab lub ncuav ntawm no seb, tso cov dej no rau hauv no. Lub sij hawm nkawd tab tom caij phoj no, tus tub hluas nplua nuj Phais Vas kuj tau ntsia mus pom Tam Phau Kiaub. Nws kuj hais rau nws ob tug tub txib hais tias Tam Phau Kiaub tseem zoo nkauj tshaj Tam Phau Thoos lawm thiab. Yog li ntawd Phais Vas thiaj nyiam Tam Phau Kiaub. Hnub no Tam Phau Thoos kuj khiav tawm ntawm lub qhov tsua cov nab nyob no. Tab sis thaum lub sij hawm uas nws khiav tawm rau sab nraud, kuj muaj ib tug dej loj kawg nkaus nws kuj poob rau hauv tus dej, thiab tseem muaj ib co ntses noj neeg los tom nws thiab. Maum zoo kawg nkaus txiv huab tais Phais Vas kuj los pab nws ncav lub sij hawm. Mus peb rov qab mus rau tom chaw so. Txiv huab tais Phais Vas thiab nws tus tub txib nrog rau ob tug me nyuam ntxhais txib no, lawv sawv daws kuj rov qab nkag mus rau hauv lub qhov tsua. Hnub no tus xib fwb tua nab no kuj rov qab tuaj tua nab dua, rau qhov Tam Phau Thoos nkawd txiv hais tias leej twg tua tau nab mas nws yuav muab khoom plig ntau tshaj plaws li rau tus ntawd, tab sis tus txiv neej no kuj swb lawm thiab. Hmo no Tam Phau Kiaub kuj rov qab los pw, nws kuj pom Tam Phau Thoos cov khaub ncaws thiab muab los tuav saib, nws quaj kawg nkaus vim yog nco txog Tam Phau Thoos, thiaj li tuav rawv Tam Phau Thoos cev khaub ncaws. Hmo no Kais Thoos thiab Kais Thoos tus kwv nkawd kuj npaj nyiag kev tawm hauv tsev los, thiab Kais Thoos kuj kawm tiav vib xa uas tua nab lawm na. Kais Thoos thiaj li los nyiag Kais Thoos txiv rab ntaj. Tag kis no Kais Thoos niam kuj los saib rab ntaj ua li cas twb pawv lawm. Nws kuj paub tam sim hais tias yuav tsum yog nws tus tub los muab nyiag lawm xwb. Nws quaj kawg nkaus vim nws ntshai tsam ib hnub nws tus tub yuav tuag li nws tus txiv. Kais Thoos chim tshaj plaws li thiab muab rab ntaj hwj huaj coj los tuav. Kais Thoos kuj chim kawg nkaus thiab hais tias yuav tawm tsam nrog rau Tsha La Vas, rau qhov Tsha La Vas txiv tua nws txiv xwb tsis txaus, tseem txeeb tus neeg nws hlub thiab. Tsha La Vas tus niam loj thiab tus niam yau kuj mus thov Tsha La Vas yawg kom nws yawg pab nkawd thiab pom txog nkawd tus dej siab thiab, rau qhov Tsha La Vas yuav ib tug poj niam uas yog tib neeg los rau hauv vaj loog huab tais lawm. Tsha La Vas yawg thiaj li mus hais rau Tsha La Vas kom xa tus poj niam ntawd rov qab, rau qhov tab tom yuav muaj kev tsov rog nrog rau tib neeg. Tiam sis Tsha La Vas kuj tsis kam li, Tsha La Vas hais tias Tsha La Vas yeej tsis ntshai tib neeg. Hnub no Tam Phau Kiaub kuj muaj ib tsab xov xwm tshaj tawm rau cov pej xeem sawv daws, yog hais tias leej twg tua tau tus nab zaj ntawd, nws yuav pheej khoom plig ntau tshaj plaws ntxiv rau tus ntawd thiab tseem muab nws ib tug ntxhais rau tus ntawd yuav thiab. Yog li ntawd tus xib fwb tua nab zaj ntawm no kuj lees txais txoj hauj lwm, nws kuj ua ib co dej khawv koob ua rau lawv tsev neeg pom tau hais tias Tam Phau Thoos tseem muaj txoj sia nyob tiag tiag.